Hey YouTube and ya, gue sekarang nggak mau main game lagi. And ya, kalian tahu ini apa? Try not to love challenge. Setelah sekian lama gue udah gak try not to love challenge ya. Waktu itu adalah stalker teman sih. Hey, ya sebelum kita memulai video ini, kita tidak mengandung unsur hinahan atau apa. Ini hanya termasuk ya untuk hiburan doang dan nggak masuk apa-apa, nggak bermaksud untuk apa-apa dan nggak bermaksud hina siapapun. And ya, kita akan melihat video-video apa yang lucu atau foto-foto siapa yang paling lucu di dunia ini. Di dunia ini kita tidak ada yang sempurna bagi manusia. Manusia yang tidak sempurna dan tidak bersalah. And ya, welcome to Bio News. Fuck. Gak ada. Welcome to my channel. Ya, sebelum melihat ini, gua langkah baiknya ya, gua punya peraturan sendiri untuk challenge ini. Gua udah menyiapkan lidi. Ya, lidi ini adalah makanan terpedas waktu gue SD. Ya, baunya gila. Baunya enak sih, enak lumayan. Tapi mengkonsumsi micin menjadi hal-hal yang terbodoh. Tapi enak sih, gue ya tinggal dikit sih. Gue udah makan sama adik gue. Ya, ini namanya Milidi. Bagi kalian yang tidak tahu ya, ini nggak disponsorin sama siapapun. Ya, namanya Milidi, emang Milidi jajanan waktu SD dicampur ya bubuk cabai gitu. Gak tahu bubuk cabainya dari mana. Ini kayaknya bubuk cabai asli ya, bubuk cabai asli ya. Pokoknya buatan Indonesia lah. Orang jajanan SD dulu pernah makan. Tapi ini pedas banget, benar pedas banget makanannya. Ya gue mau coba seberapa pedasnya nih makanan pas gue lagi challenge. Oke, waktunya kita ke videonya. Ya, bagaimana video ini? Ya, pertama-tama kita buka fotonya salah satu yang kita terkenal dan ya kita lihat foto yang pernah populer di dunia maya, yaitu ya, tau lah ini siapa. Ya, gua waktu itu gue masih kocak sih sama orang ini ya, sama orang ini. Ini sebenarnya aslinya anak orangnya shitpost atau ya I don't know guys. Ya dia udah punya anak istri dan yang lebih ya udah dihapus kayaknya foto-fotonya ya. Foto yang sorry gue ketawa. Oke. Ya, gue makan lidi. Gue makan 3 ya. Gue makan 3. Sumpah, baru pertama loh ini gue coba. Ini gue baru mulai. Fuck asli. Sebenarnya gue tahan pedas, tapi gue nggak suka yang bumbu. Serius, yang bumbu itu rasanya kayak ditahan di leher gitu, kayak nempel di leher, di tenggorokan ini. Ya rasanya kayak telan batu, ya ngelet petasan, tapi ya masih nyangkut. ya karena di dalamnya ada micin juga sih, mau bikin orang-orang bodoh kayaknya. Oke, kita langsung aja lihat fotonya yang ini. Gue berusaha menahan tawa guys. Ya. Ya ketawa ya. Gue makan lagi. Ya gue ketawa. Cuman gue makan lagi. 2 buat 3 yang kayak gila banget. Nah, kita ganti video yang lain aja ya.
kita ganti video yang ada di YouTube. Mudah-mudahan nggak copyright. Kalau copyright matilah udah video ini. Oke, ingat ini nggak ada mengandung unsur apapun unsurnya. Ya gua nggak ada menghina unsur siapa, nggak menghina satu kelompok yang lain atau ya begitu. Oke, kita langsung aja buka YouTube-nya. Ya, kita langsung aja buka videonya yang baru. Ini baru pemanasan. One eternity later. Ya, kita udah ada di YouTube. Dan ya, seperti biasa kita buka TikTok. Tapi bukan TikToknya Indonesia. Kalau TikToknya Indonesia itu udah terlalu cringe. Ya, ketemu koridor ya cringe gitu. Jangan sampai dewa itu turun ke bumi gitu. Kita tuh dewa, ya kan? Si Korigor itu dewa Gema 100% legit. Oke, kita lihat funny TikTok ironic meme compilation. Oke, kita langsung aja. Oke. Itu DVD Halo ya. Halo itu sebuah game. Itu bukan musik anjir. Kenapa itu? Oke, gue ketawa. Gue makan lidinya lagi satu. Satu kan, duanya lah kalau itu, kalau satu nggak berasa. Serius enak lidi. Coba ketagihan gue. Apa ini minum? Gue aus. Ini karya makan diri serar. Oke, kita lanjut. Tidak hoja. Oh, right. Oke. Haja. He's here. Oke. Fuck. Gue tuh orangnya humoris. Gue tuh doyan ketawa emang. Guys, this is my voice one day on Undertale. Hey guys, day 2 on Undertale voice. A whole month of being on Undertale. Ladies and gentlemen, we got him. Oh! Wow! Check you have big pepe. Gue gak tahu artinya sih. Oke, itu nggak, gue nggak lihat video, gue lagi komen. Jadi kalau komen itu ya harus ketawa. Jadi kita tuh harus tetap humoris, lo nggak bisa ajak bercanda lo ya anjing. Oke, next. Oh my god. Wow. Hey guys, don't tell anybody, but I have a huge crush. Oh wait, here they come. I mean, come on. That's freaking hot. Oke, gue ketawa. Oke. Anjir. Oke, gue makan tiga. 4 ya, sekaligus 4 nih. Gila sakit lidah gue guys, anjing. Parah nih. Kapan pernikahan ini berakhir ya Allah? Oke, dia pakai topeng. Dia kokoh selai. Fucking hell, man. Tiba-tiba begini. Oke.
makan. Oke, dia makan ya. Tawa tadi 2 nih ya, 2. Gak besar nih, anjir pedas. Kalau Bisa gitu anjir. Kok bisa begitu ya TikTok ya? Aduh. Oke. 3 ya, 3 ini 3 ya, 3 diri. Nah. 進化するよもっともっと Dia udah berapa kali los anjir? Dia buka ini. Aduh. Aduh. Penderitaan ini kapan berakhir ya Allah, ya Rob. Ini berapa menit videonya ya? TikTok Battle Royale. The match will begin shortly. Okay. Please, equip your weapons now. Itu guna pompa anginnya apa, guys? Coba jelaskan gue. Itu guna pompa angin buat apa? Itu orang gunanya anjir, sampai habis tuh. Ya. Oke, kasih napas dulu sebentar. Demi Dewa Zeus, berilah aku pertolongan. Oh Dewa Zeus, please. Betul banget anjir. Три полоски, три полоски, три полоски, три полоски, три полоски, три полоски. Тогда кроссовки, Adidas кроссовки. It don't bite. Yes, it does! Basically, all you have to do on TikTok is just like, say fuck it. I don't care if this is entertaining, or even if it makes sense, I don't care. What? I'm gonna post this. So that's what I did. What? And it's working, so I'm gonna keep doing it. Finally, now I can. Tiba-tiba jadi minion, guys. Jadi minion. Jadi minion, anjir. Oke, nggak ada suaranya. Anjir. Hey, let me hear that whole Joe. Right. Oh! Ini yang kata di PewDiePie nih, gue pernah lihat nih di PewDiePie nih. Keren anjir. Gila, otak gue kelilipan kayaknya. Gila, ini keren sih, ini keren sih. Stop him! Throw something! I can't, I might hit Jack. Throw me! Bob, throw me! Kok kira ya? Hey. I was busy thinking about food. Tacos. Food. Chicken wings. Apaan sih anjir? Oh, pizza. Apaan sih anjir? Oke, makan 3. Oke. Udah, di sini udah. Ya. Udah guys, udah 17 menit. Gue udah kepedesan parah anjir ini. Padahal nggak ada cowok posisi cabai loh. Lo lihat, ntar dulu. Nggak ada komposisi cabai anjir.
Oke, lagian member gue udah juga penuh. Udah terlalu penuh ya guys ya. Oke, terima kasih udah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kalau kalian suka, kalian boleh request kalau gua akan bikin video kayak gini lagi. Oke, stay tune di channel gua. Jangan bosan-bosan ngeliat video gua yang ini. And see you guys on tomorrow. Bye. It's behind you. ここならいっか。ね、何? Kamu masih bisa bohong kamu, Yun? Kamu hanya perempuan murahan yang bisa merebut suami orang kamu. Tidak! Tidak! Aku jijik sama Mas. Jijik sama Mas. Kamu tidak! Aku jijik sama Mas. 俺たちの戦いはまだ始まったんだ。俺たちの戦いはまだ始まったんだ。Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. Zile eu alerg al mile pe Maidan pentru tine să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Iar sunt inutile, numai tu știi, gheal, să-mi dai aripile în Jamaica sau în Chile, inima face bom numai pentru tine.